Jotono no lam sawani channel gai tomung no kani channel no subscribe khalaya ko angka subscribe khalai ready ang ketal job advertisement ta online information related video sanamo nga phadi tini kaisa ketal notification alenai on notification de jaka airport authority of india ni bukhakte gnoro video no paithak jorate naitong ni kam ka saimana ni bagai nga phadi official notification alayena amo khaita official notification or notification rijak mane aboto airport authority of india ni bukhakti rijak on notification amoni je regional headquarter angkai guwahati wa teo jago advertisement number botongo je notice rijak mane abo angkai graduate diploma te ITI khlaijak rok apprenticeship training ni bagano rok apply khlaimano abo sini notice region ni bisingo khlainai je airport tongbai mani ajago norok posting khlaimano abo angkai airport authority of india sini region angkai to northeast region ni o jago naidi through NATS hayake NAPS ni bukhakti norok apply ma khlainai abo assam tripura manipur meghalaya nagaland arunachal pradesh mizoram o je kwbangma state tongmani a state ni bisingo norok je tripura angkai ta agartala o norok oro je training khlaimano o jago naidi je branch tongmani tai oro post tongo graduate diploma te ITI rokni duration bo rijak tongo jakawo tai monthly stipend busuke rijak nai abo mention khlaijak tai norok tomung no training norok select kangka kai bosago posting khlainai amo bo rijak tongo oro naidi number 1 no civil ni kangkai graduate 7 jon tlangjak nai diploma 8 jon duration tongnai 1 year graduate ni bagui rijak nai 15000 gangkai je diploma ni bagai gangkai 12000 per month rujaknai o jagao je location tongnai abo sini tripura agartala on norok ni place of posting ngai mano haike electrical tongo electrical gangkai degree 10 jon tai diploma gangkai 11 jon talangjaknai electronics IT computer science bo tongo tai mechanical bo tongo abo duration 1 year tai je ITI gangkai fitter mechanics tai draftsman tai o jagao electrician tongo electrician ingka 19 ta post tongo abo norok ITI khlaijak na nangnai duration 1 year no rujakha je ITI khlaijak angka 9000 khlai rujaknai per month je diploma angka 12000 place of posting to tripura agartala o norok ni posting khlaima no o jagao naidi total post angka degree ni 22 ta diploma ni 26 ta tai ITI khlaijak rokni 37 ta tongo total post o jagao last date norok ni apply khlainani angkai 15 tarik January 2024 rijaka abon chese kang norok apply ma khlainai education qualification kangkai to je degree je mention khlaijak ka jagao diploma khai diploma je branch tongmani a relative branch ong nangnai te ITI bo a je norok mention khlaijak tongmani relative branch no ITI bo khlaijak tongna nangnai saka o jago eligibility criteria kangkai je candidate norok apply khlainang kangkai no eastern region ni bisingo no tongna nangnai saka age limit kangkai 18 ni simi 26 haipono ST candidates rokni bagui kangkai to relaxation tongo oro mode of selection kangkai to norokni percentage wise no select khlaijaknai aboni yagulo final merit list khlaijaknai abo norokni interview hayakai documents verification ni bisingti norokni o jagao je final merit list khlaijak mano selected candidate kangkai norok north eastern region ni je mention khlaijak tongmani tripura tongo aroni bising norok posting hayakai norok ni training je jaga tongmani aro klaima no oro general instruction rijak tongo naidi last date to 15 tarik January 2024 rijakha tai je diploma degree kangkai abo norok NATS o thangai norok apply ma khlainai tai je diploma tongnai kangkai apprenticeshipindia.org o thangai norok apply ma khlainai oro kainai rijak tongo diploma rokni bagui degree rokni bagui tai ITI rokni bagui alka rijak tongo norok nainai di kaham ka naimani yagulo norok ni qualification by mili tongkai norok apply khlaina musungkai to norok apply khlai naimano oro kwbangma terms and condition rijak tongo abo norok nainai di porimani yagulo norok apply khlaina musungkai to apply khlai di ango PDF ni link angri ruwan video ni description o norok thangai kaham ka pori naidi porimani yagulo norok buji angui tongkhangkai comment khlai di o je PDF o rijak tongo norok bahike apply khlaina ne taipo official website to angri ruwan official website o thangai bahike norok apply khlainai oro jotono o jagao rijak tongo kai norok sakang PDF no download khlai di
PDF no download खालामनानै आगोल नरक apply खालामनाय आं मुसुंखा आंखाय तो नरक apply खालामदि qualification मिली तो कांका आंखाय आंगो PDF no video ni description no रिरवाना नरक थांगे download खालामना दी आंखाय तिनिन बागे आमसों नंग सितो जतनो ना हामबाय।